Le vase, l'ivoire est ciselé d'une main fine et telle que l'on voit les forêts de colchis et des jasons. Et m'aider aux grands yeux magiques, la toison repose étincelante au sommet d'une stèle. Auprès d'eux est couché le Nil, source immortelle des fleuves. Et plus loin, ivre du doux poison, les bacchantes. Un pampre à l'ample frondaison, en guirlande le joug des taureaux qu'on dételle. Au-dessous, c'est un choc hurlant de cavaliers. Puis les héros rentrent en mort sur leurs boucliers, et les vieillards plaintifs et les larmes des mères. Enfin, en forme dense arrondissant leurs flancs, et posant au bord leurs seins fermes et blancs, dans le vase s'enfonce à brève des chimères.